Ahí fuera, en el exterior, esa hora vespertina en la que ignívomo el sol, librando liza con la nube peregrina, registra su inminente defunción en la efemérides de un otoño que, sintiéndose con alma de artista en el lienzo de la naturaleza, de oricalco va pintando la escena de una época que, tildándose añeja, rehuye la modernidad. Un atávico sendero ribeteado de ocrosas hojas, una baranda de hierro que facilita el acceso al exiguo riachuelo que va camino del mar. La fuente de 4 caños, otorgadora de deseos, quizás el arcaico lavadero en el que las lugareñas acostumbraban lavar. Estampas de un pasado que se nos hace lejano. Aquí, la solidez de este hogar que nos habla de vivencias salobres en ocasiones, por momentos virulentas, las más de las veces almibaradas y siempre necesarias para reafirmar la personalidad. Aquí, en este nido de terciopelo, entre visillos de organdí y góticos romanceros, tu voz grave, profunda, que se me hace rasodia cuando hablando me quedo, me dices: eres preciosa. El amor, con visos de eternidad, sobornando al Señor del tiempo para que no huya jamás.